Wata ko niya foting. O maamaan ira. Ira ko foting, ira ko felat, ira ko dasing. Kala'ela sanay ko niya hakakaenen itini awaay. Ma'inal kamo. O sasasilawen no sayfo koni. O sasanga'an to losong konini. Kacoposi, iye, na. Ira ko foting, ira ko felat. Maan ko awaay, ira ko seko itini, ira ko kowa, ira ko semitaw, ira ko langes. Wata. Ira ko pitangtangan itini to hemay. Ira ko 'aliray. Wata, nani caay ko ni 'aliray saw? Wa, pitangtangan itini maci. O inali'ay hongay to konini. Itini macimacian. O. Ira, hikociw kora. Hikociw, mangata itini. Ikin ko maan to seko, mapone. Ha. Wa, mapone'ay to koniya kowa ato semitaw. Awaay to ko kakomaen. Tayni ana komaen. Tayni liwliw kami. Maan ko awaay. Ano mahaysiyaw haw i, malenlen to ko takaw haw i. Ira to ko niyam kakaenen itini. Ya, ira ko kasoy niyam itini. Maan ko awa. Ma'orip kami itini. Wata, ira ko 宅急便 itira. Kano kini saw. Taydangay. Maan to kini. Wata, ira ko mancel kiya. Kaikolay no loma' ni sasimi, aci wasapi koniya ma'araway no mita. Onini wasapi, 空中花园 hananay. Laloma'ay haw i, ira aca ko pitangtangan to samaamaanay. Caho, tiyolen no nga kalecay. Miletoan koni. Ay. Tamina. Wa, liwaliwen to. Oya. Maan to ko tangtang kini. O mancel no i tokosay sa kako. Wata. O soko ni wasapi konini. Ira ko silaw. O sakatolo a 冰箱 ni wasapi konini. Matomes itini, o manangmanang to koni paro ira kini. Nengnengen a pinangan, laloma' ira haw, ira ko sasimi laloma' ira. Naniwac. Iye. Ota, samal to kini saw. Aya.